reklanm Les Mamelles forever. Nou'n tann dir, e pa pli tar ki Vandredi swar, ler ti annan en pipili anler Mamelle, Les Mamelles i dan kan lepep e i pou reste dan kan lepep. Eski nou pou les zot? Mwan, mon anvi dir avek sa bann dimoun, kontinyen reve zot. LDS Les Mamelles pe travay e pou pran. Sa ki nou'n deza pran, parey nou dir, nou pa zanmen rann. E la nou pe vini e nou pe remet li ankor en kou dan nou pannyen. Les mwan eksplik zot, akoz bokou dimoun pe demann sa kestyon, akoz mon'n retournen ankor Les Mamelles pour met mon non konman kandida LDS pour sa Lasanble ki pe vini. I annan de rezon. En premye rezon, se akoz mwan, Bernard Georges, dan tou mon lavi, sak lannen ki annan lo mon latet, mon'n reste dan zis en distrik. E sa distrik i apel Les Mamelles. Se pour sa rezon ki mwan mon dir Les Mamelles i vreman forever. E mon anvi retournen e travay pour sa bann dimoun dan distrik Les Mamelles ki kontinyelman, e pandan sa dernyen plis ki 15 an ki mon'n reprezantan Les Mamelles, ki kontinyelman akey mwan dan zot lakaz e fer mwan zot konfyans. Dezyenm rezon akoz mon le retourn dan Lasanble konman reprezantan Les Mamelles, se pour sa travay. Ekout mwan byen, mon bann zanmi. Pour sa travay ki nou bezwen al fer dan sa Lasanble ki pe vini. Nou pei in ariv a en moman istorik kot i pou annan en tournan politik ki zanmen nou'n war dan sa pei. E pour sa tournan politik, sa pei pou bezwen li en tim dan Lasanble Nasyonal ki pli for ki zanmen nou'n met dan sa Lasanble Nasyonal. E sa tim, mon bann zanmi, mon kontan pour dir, zot la, lo sa pick-up avek mwan tanto. La sa tim ki nou bezwen met dan sa Lasanble Nasyonal pour kapab fer sa travay ki devan nou. Mwan, mon konnen mon kapab fer sa travay. Zot in war mwan e zot konnen ki mon kapab fer sa travay. Pandan 10 an nou'n fer li, e pandan sa 5 an ki pe vini, nou pou fer li ankor. Mon bann zanmi, i annan en kantite keksoz ki nou pei pou bezwen. E nou pei pou bezwen la, osito ki sa eleksyon i fini an Septanm. I annan lalwa pou pase. I annan konstitisyon ki depi 2008, propozisyon in ganny fer pour sanze, gouvernman pa ankor sanze. I annan en kantite remaniman pour nou fer dan nou pei. I annan kestyon pour al demande, i annan repons ki pou bezwen ganny rann. Sa tim ki lo sa pick-up avek mwan ozordi, se sanmenm sa tim ki'n anmenn konze 21 zour kot nou pa kont weekend avek konze piblik. Se sanmenm sa tim ki'n anmenn 5000 roupi pour pansyonner. Se sanmenm sa tim ki'n anmenn 13yenm mwan. Se sanmenm sa tim ki annan bokou keksoz ankor pour anmennen. Sa ki nou pei bezwen, se pa bann gout par gout ki vini parey SPPF Lepep i fer, ler zot pran, parey François Rose in dir taler, en bout nou lide e zot sey anmennen. Sa ki sa pei bezwen, se tou sa bann lide, vitman, en sel kou, pour ki nou pei kapab devlope. Mon bann zanmi, mon bann zanmi, se sa rezon ki mwan mon pe vin debout ankor en kou, e mon konnen ki se sa rezon ki tou dimoun ki lo sa pick-up ki pe rod al dan Lasanble Nasyonal, i annan konman zot motivasyon. Les Mamelles, Les Mamelles, kantmenm mon pa'n dan distrik Les Mamelles, zot konnen ki mon'n kontinyen travay. E mon kapab dir zot ozordi ki sa distrik Les Mamelles i fer mwan fyer, akoz malgre i annan en move repitasyon akoz son bann problenm sosyal, e nou bezwen aksepte ki la i annan en kantite travay pour nou fer dan sa 5 an ki pe vini. Les Mamelles, kantmenm sa, i prodwir dimoun de kalite. I prodwir bann sportsman eksepsyonnel dan lepase. E la, konman nou pe koze ozordi, Les Mamelles in prodwir li de zenn avoka ki pe travay avek mwan. Alor, sa distrik i annan en potansyel enkrwayab. Sa ki nou bezwen fer, se fer li fleri dan sa 5 an ki pe vini. E alor, mon demann zot, eski pou fleri anba Msye Fideria avek Lepep? Eski nou pou les Daya pran nou distrik? Eski nou pou les Martine Aglae vin pran nou distrik? Eski nou pou les Régis Francourt vin pran nou distrik? Les mwan demann zot en kestyon. Ki Martine Aglae pou vin fer pour Mamelles? Ki Régis Francourt pou vin fer pour Mamelles? Ki Daya pou fer pour Mamelles ki pa'n fer dan sa 5 an? Mon kestyon alor apremidi, mon bann zanmi, eski nou pou les zot? Les mwan prezan adres en problenm pli serye. Ozordi, i en zour kot nou vin en rali pour nou selebre, pour nou ekout en pe sa ki nou bann kandida i annan pour dir. Me i annan en keksoz, mon krwar, ki mon devwar pour mansyonnen apremidi. E zot ava eskiz mwan si mon pran sa loportinite pour mwan koz en pti pe serye lo sa ki sa gouvernman pe esey fer avek mon zanmi e nou lider Wavel Ramkalawan. Mon bann zanmi, Mardi le 2, apredmen, i annan en kes ki pou pase devan Lakour Dapel, kot nou pe al argye ki sa lord ki Lakour Konstitisyonnel in fer pour tir non Wavel lo lalis, pour li pa kapab debout, fodre pa i arive. Mon frer Tony Derjacques in argye en pwen devan Lakour Konstitisyonnel, e malgre lafors son largiman, zot pa'n aksepte e zot in rezete. La, Mardi, i mon tour. I mon tour pour mwan al argye devan senk ziz sa fwa si. Senk zot. Mon anvoy senk ziz. Akoz mon bezwen al argye ki zot pa devret tir non Wavel lo lalis. Mon bann zanmi, tel parey mon frer Tony, mwan mon konn mon konpetans e mon konnen ki tou bann pwen lalwa i dan nou faver. E mon konnen ki mon kapab al met sa bann pwen lalwa devan. Me mon bezwen donn zot en warning. Ozordi mon bezwen dir zot, ozordi mon bezwen dir zot an tout senserite, mazin tre byen ki zans la i anvi fer avek Wavel. Zot konnen ki li menm li, sa lider politik ki pli popiler ozordi isi Sesel. Zot konnen ki se li ki kapab anmenn en sanzman konpletman dan sa pei. Me zot osi konnen ki si zot pa aret li, se egzakteman sa ki pou arive. Alor, zot pe fer tou keksoz pour kapab aret sa garson, tir li lo lasenn politik e met li deor. E mon kestyon apremidi pour zot, eski nou pou les zot? Eski nou pou les zot? Eski nou pou les zot? Mazin tre byen. Mazin tre byen, mon bann zanmi. Mazin tre byen. Lekel ki'n konmans, lekel ki'n konmans sa mannev? Annou pa bliye ki se Msye James Michel ki ler i pe defann sa bann alegasyon ki nou'n anmennen kont li an kour, ki se li ki'n blanm Wavel Ramkalawan. E in pran avoka Basil Hoareau pour anvoy an kour pour large sa pwen. E Basil Hoareau in ganny sipor Attorney General, Msye Govinden. E in ganny sipor Komisyon Elektoral, Msye Gappy. E zot in ganny sipor Lakour Konstitisyonnel. Les mwan demann zot sa kestyon pour zot reflesir byen lo la. Si sa bann zans in fer tou sa la, eski zot krwar ki zot pou al les Wavel gannyen sa case appeal? Demann zot. Malgre nou bann largiman, malgre tou nou bann pwen ki nou pral met devan, malgre ki lalwa i dan nou faver, prepar zot lekor pour en zizman ki pou dir zot pa pe aksepte e ki zot pou tir non Wavel lo lalis. Mazin byen, se sa rezilta. E mon demann zot ankor, eski nou pou les zot? Bann zanmi, bann zanmi, nou travay dan lape. Nou travay dan lape. E nou pou espere, nou pou espere pour war kisisa ki pou arive avan ki nou deside ki aksyon ki nou pou pran. Me sa ki mon pe demann zot, silvouple, ozordi, se met zot lekor pare pour en dezapwentman ki Lakour Dapel pou donn nou. Pa krwar ki zot pou vin fer nou en faver. Mazinen, mazinen ki sa ki zot anvi fer, se tir non Wavel pour zot dekouraz nou. E mwan ozordi, mon ava reponn sa kestyon ki mon'n demann zot, eski nou pou les zot? E mon repons, la la mon repons. Mon repons se, si zot tir Wavel lo lalis, sa defet ki zot pe al gannyen dan bwat vote, i pou de fwa pli gro. Sa defet ki zot pou al gannyen, i pou de fwa sa ki zot ti pe ekspekte. Akoz, mon bann zanmi, parey zot in war bann dimoun deor ki al met bonm. Annan defwa ler ou al met en bonm, sa bonm i pete kou avan ki ou'n met li. Alor mon dir ek sa bann ki pe zwe, ki pe zwe sa bann zwe, tasyon sa bonm i pet ek zot. Pa nou, pa nou ki pou fer sa bonm pete. Nou, nou bann dimoun trankil nou. Tasyon sa ki zot pe mars avek, i may zot, zot prop zanbek. Mon bann zanmi, mon bann zanmi, prezan zot in konpran akoz ki enportan dan sa eleksyon ki pe vini pour nou ranport sa laviktwar ki nou bezwen. Prezan zot a konpran akoz ki fodre nou met tou nou zefor ansanm. Akoz ki fodre dan sa Lasanble nou annan pa pa en bann dimoun ki pe zwe politik parey nou war bann manrmay pe zwe politik, me ki nou annan zonm ek fanm ki kapab al fer sa travay e ki kapab al fer fas avek sa bann problenm ki devan nou. Alor, pour sa bann rezon, mon bann zanmi, mon pe demann zot, vot pour LDS dan sa eleksyon ki pe vini. E pour mwan, bann zabitan Les Mamelles, vot pour mwan, prezan zot konnen akoz mon pe vin devan. Mersi bokou.